Sauna thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang mate, tuni nute hunte a kipan thei ding i hih manin ah lungdam hang. I hunte kipan nuam ta i hih manin ah kipatna hun apna hong neihsak dingin ah hiah upapipa zahtakna tawh a sam hi ni. Thungen ni. I tawp lo a hong it Topa, na tate nangmah mainuai ah bangmah cingtakna nei kei ta se mah le ung, nangmah in Topa ka nuntaknate uh tuni ciang dong hu hong kawm lai na hih manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Leitung ka pianna ding uh Topa nu nong pia a, nangmah i piansak nute tungtawnin na tate in thupha ngahin tuni ciang dong nuntakna ngahin, khanglianin khangcingin mi bangin ka bat theih nadingun nute a nawizu tawh a tate hong it hong kemin nute khempeuh Topa tunin thupha hong piaksak ngiat ta in. Ta a kici khempeuh zong nute a khesiasak lo ding leh Topa aw, nute hangin mazang dau pai-in Topa ka nuntakna khempeuh Topa a zangkim dingin thupha hong pia ngiat ta in. Pa aw, tuni na nipi na ni siangtho ni-in Topa na tate ka hun uh a kipat pan a laizang a tawp dong nong gualzawhpih ding utin muan nang suan nang le ka Honpa Jesu Khazih min suangin kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian. Hun ap thungetna hong neihsak ahi Upa Khupi tungah lungdam mahmah hi. Inah tuni hih tengah hong kikhawm thei ahi a zahtakhuai siate, upate ahi zongin ah, online panin hong kikhawm ahi a tate mimal kim tungah Topa na thakin hong thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Paunak a lian 23, a neu 25. Paunak a lian 23, a neu 25. Na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Khatvei hong sim kik ning. Na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Amen. I simkhiat Topa kammal a za mimal kim a dingin ah Topa in thupha hong hisak ta hen. Hih Lai Siangtho i et kik ciangin ah i nu le i pa a kipah nadingin ah i gamta mah hiam, ute naute aw? I nuntaknate lungngai kik ding hi hang. I gamtatnate hangin ah ka nu ka pa a kipak mah diam ci-in ah ngaihsun in ah, a hoih lo gamtatna a om leh hihte a hun lapin kikhel ni ci-in ah tha hong pia nuam ing. Tua khit ciangin ah na pianna nu lungdamsak in ci mate. Na pianna nu lungdamsak in a cih ciangin ah ngaihsun taktak lehang i nute i lungdamna bulpi bang hiam? Gentehna in kha khat in sum pia, sum a kicing takin pia, nikten puansilh guan. Hih neih le lam i piak tawh i nu a lungkim ding mah hiam? Hihte pen lungkimna hi kha thei mah hi. Ahi zongin nute in ah tate tungah kong lunggulh uh pen hihte hi masa lo in ah tate tung panin itna nong piak uh pen kote i lungdam napi pen hi cih tua hong gen nuam ing. In tuni in ah nu nei lai khempeuh in ah na nute uh kiangah, nu aw, hong it ing, hong ngai ing, nang bang nu kong neih khak ka lungdam lua hi nu aw, ci-in ah a hun om lai in ah na na gen ciat un ci-in ah tha hong pia nuam ing. Bang hang hiam cih leh i gen theih nawn loh hun hong tung thei hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah nute ni bekin ah nute itna pulak dingte i hi kei a, nisim nisim in ah i nute itna kamte gen in ah i nute tungah itna lak in ah itna kamte nute tungah gen ding hi hang ci-in ah khangthak tuailai momnote ahi zongin ah nu nei lai khempeuh in ah hihte i zat toh dingin ah deihsakna tawh tua teng gen nuam ing. I hunte a banah i pai ding a, tua kipanin ah thuzaksakna hun hong ding hi hang. Thuzaksakna pawlpi lam pan ahi zongin ah, nupi lam pan ahi zongin ah, a om bangbang maw, thuzaksakna hun a sam hi ni. Halleluiah. Halleluiah. Happy Mother Day. Happy Mother Day. Online ah kikhawm laizom mipihte Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni nute ni hun nuam hun pha hong zangsak biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni in hih ci bangin ah nute ni i zat theih mah bek tham lo in ah pawlpi lam panin ah, cihtak ta kei leh, zan in ah khangnote in ah, cihtak ta kei leh tui dawn nading ahi zongin, a vot dawn nading, a sa dawn nading ahi zongin ah, hai ahi leh ahi zongin khangno lam panin ah sa ahi zongin hawmna hong kinei thei ahih manin tuate lungdam tuk i nute ni phawk nadingin ah hih bangin ah i zat theih, i hawm theih nate hangin Topa min i phat hi. Mailam hun ah khangnote in zong a piakkhiatnate uh hangin ah khangno sungah nasep sibawlna hi ta leh Topa minthan gamzai nadingin mailam ah tua sangin a sem zo semsem dingin khangnote Topan thahatna cidamna hong piaksak ta hen. In pawlpi lam panin ah thuzaksak dingin ah a beisa nungkal in ah biakbuk a dingin ah i kamciamte hong kipiakkhiate ahih leh nungkal in Pau Sian Muan in ah dollar 1000 hong pia in tua ciangin ah Thang Tian Piang in ah 100 hong pia in a kigawmin 1200 nungkal in kingah theih manin a piakhia a tate innkuan mimal sungah Topan cidamna khansauna hong piaksak henla a sep a bawlnate uh ah Topa in mavan daupai in hong piaksak ta hen. A kitangsam ahi, a nakguh ahi, nungak melhoih zong Topa in ah 2020 sungah a ngah kum uh hong suaksak ngiat ta hen. In tu ciangciang i biakbuk a dingin ah i upna kamciam i piakkhiat limlim ahih leh 125213 le pia 55 kipia khin ta ahih manin, Topa tungah lungdam kohna in ah i khutte sanglap ni. Aw lai-a om khempeuh a kuma peuh lungdam huai hi. In ah i piak, i kamciam, i upna kamciam ngiat ahih leh 125160 le pia 55 hi in ah, tua i piaksate 125213 le pia 55 i dawh ciangin ah 24947 le pia 55 kisam lai ahih manin, tu kum bei ma in ah, a pia nai lote in pia khin thei ding hi cih upna le muanna tawh i la hi. Topa in ah a pia nai lote tungah zong piakzawhna thahatna Topa in hong piaksak ngiat ta hen. In lungdam nuam mahmah tuni nute ni hih bangin ah, hih ci bangin ah tuni hun nuam hun pha hong pia bek hi loin, zani in khangnote in sa hong piakte zong i nek ciangin ah i nute hong itna, i nute tungah thupha hong bawlna an meh lim sa limte i nek ciangin ah tuzan bang i ihmutte zong nuam ngiatin, i lungzuang khuangaihnate zong hong pha ahih manin, angtang hang khangnote mahmah Topan thupha hong piaksak ngiat hen. In mai hun ah sermon hong pia ding ahih leh, Sianu Hau Sian Suan hi in ah, a tam thei, Topa kammalte nasia takin hong pulak ding ahih manin ah, online panin ah, nasia takin ah ngai ding hang a, Topa adingin ah thasanin ngai ding hang a, amah zong, hun hong zat theih nadingin, cidam takin ah hun hong zat theih nadingin thu ngetsak i omna ciang thungetna phawk teng ni. In kong kei pulak ding pawlpi lam pan tua teng hi e no. Topa i tan ciang thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam. Thupulakna nei hiah pawlpi secretary tungah lungdam mahmah hi. I zaksa mah bangin ah Pasian gam le lei a dingin i pankhiatna building fund te zong thangah huai mahmah a, Hihte zong a piakhia mimal kim tungah Topa na zah tampi thupha tawh hong thuksak ta hen. Ina a pia lai dingte zong mate a piak zawh nadingin ah Topa in sepna bawlnate ah thupha hong piaksak ta hen. Nupi lam panin ah zong thu zaksakna tawmcik khat le lungdam kohna hong nei nuam ing. Ina i Viber group mi lah, hiah WF secretary in hong zaksaksa mah bangin ah, tukum 2020 in ah lawmbawm pen thum vei kaikhawm dingin ah, WF makai tengin ah inn sim a sikin thungetna tawh mate kaikhawm ding, lawmbawm le antangpham pen kaikhawm dingin ah, a masa ka kaikhop ding uh pen April kha kipat a kipanin ah kipan ding ci-in ah khensatna ka nei uh a. Ahi zongin ah i hun siatna hangin ah hihte pen hong sem thei lo hi ung. In April kha hong bei in ah May kha hong tun toh ciangin ah bangbang hileh meeting khat sam ni ci-in ah phone tawh meeting ka na nei uh a. Tua teng panin ah a lem dandan i khuahun pen hoih thei lo ahih ciangin ah maw, a lem dandan in ah kaihkhop dingin ah thukimna na nei hi ung. Ina kong kaihkhop dan ding uh pen ka vek uh hong kizui ngeingai thei nawn lo ding ka hih manun ah, makai khat in ah pawlpi inn nga inn guk cih bangin ah hong kikhen ding ung a, no in ah hong dong ding tektek makai in ah note pen phone tawh hong hopih in ah bangci bangin sum kipia ding cih pen hong gen ding hi. In gentehna in ah check tawh hong pia un, phone pan hong khak un ci ahi zongin ah maw, khat peuhpeuh hong kigen leh zong a lamdangin hong na ngaihsutsak kei un ci hong thum nuam ing. Bang hang hiam cih leh i khuahun pen sia in ah hih bangin inn khat khit inn khat sungtum pusuak ah i pai kawikawi ding pen a paite a dingin la lauhuai maw, inntek ta dingah la hoih tuan lo i ki-it man hi ci-in ah nong telsiam nading uh hong zasak nuam ing. In tua khit ciangin ah antangpham tawh kisai, antangpham ciangin ah nungkum a beisa ciangciang ah pen pawlpi sungah a kisapna munte a kihawm in ah, tua khit ciangin ah a val a om leh pawlpi mite mah in sum tawh tan in ah sum kisuah hi. In tukum zong tua bangmah a kalsuan toh dingin ah ka na vaihawm uh hi a, ahi zongin ah i khuahun siatna hangin ah hong kikaikhawm thei lo ding, hih antangte koici zuak ding mate buaina tampi tak hong om to ding ahih ciangin ah, bangbang hileh innkuan bangkua kim in antang mah ne hang a, i antangte sai a i lei veve ahih ciangin ah, hih ei i piakkhiat khutpham tektek pen mate, a man ding ei le ei in tuat in ah kituak i sak zah a sum in nong piak nading uh tua hong zasak ung. I khuahun zui in ah hih bangin a na gel ka hih manun ah, khat veivei i ngaihsut ciangin ah hih lawmbawm le antangpham pen a sum in thakhat in kong don uh pen haksa kha thei mah ding hi maw. In ahi hangin ah Pasian hong hehpihnate lungngai lehang, hih pen kalsim a hong kidong hi sam lo, khasim hong kidong hi sam lo a, kha li ai kong don, kha li ai ciangah khatvei i piakkhiat i lungdamna, Topa tungah i lungdamna i lahna hi mate. Tua ahih ciangin ah January kha panin ah April kha dong Pasian hong piak thuphate simkhawm ding hi hang. Tukum phadiakdiak pen hunte sia ngiat in ah, i kim i pam a pulnatnate tungin mi tampi tak na in si in om hi mah taleh, Pasian in eite cidamna hong pia hi. Amen. Tua ciangin ah nek ding dawn ding nei lo gilkial dangtak tampi om hi mah ta se leh, Pasian in ah i duh penpen mah hong nesak in ah gilvah takin nisimin lungnuam takin hong omsak hi. I Topa tungah lungdam kohhuai lua hi. Dam lo zato lumte hileh oxygen pen nai khatin bangzah a le khat tawh sum pia in mate dik ding huihte na na lei uh hi. Ahi zongin ah eite in hih kha li sungin ah Pasian thupha tawh i dik huih man pen pek khat zong na pia kha lo hi hang. Amen. Hih Pasian hong itnate sum tawh lei theih hi lo a, sum in lei ding hi leng lei zo lo ding i hih ciangin ah Topa tungah i lungdamna zahzah mate hanciam takin ah Topa tungah i lungdamnate lak dingin ah Jesu min tawh a kizawn hi hang. In a phadiakdiak in tu laitak pen bang a food stamp te zong ngah mate, Pasian thupha tawh tampipi ngah. In ah tua ahih ciangin hih kha khat ai sung panin ken khutpham tang ding antang ip khat pia nuam ing e i cih leh zong kingah. Tua ciang food stamp ne lote hi leh zong pen hiah bang hanga ne lo uh hiam cih leh amau kicing taka sum nei ahih ciang food stamp ngah lo hi ziau mate. Tua ahih ciang ei sanga a nete sanga ne lote zong pia zo zaw kan ding. Tua ahih ciangin ah Pasian gam le lei a dingin ah lungsim, lungdamte ko in mate, a tam theithei hanciam takin ah piakhia ni ci-in ah hong hanthawn nuam phapha ing. In ah a piakhia ding innkuan mimal bangkua kim pen Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lawmbawm pen tu kal sung hong kidong ding hi maw. Tua khit ciangin ah lungdam kohna hong nei nuam ing. Tukum nute ni ding pen lawp cihtakin ka na lawp uh a, a diakdiakin ah nidang bang hileh kha khat cu ten khawng ah meeting kikum e maw. Tukum pen March kha kal nihna nupite i meeting ah kikum in ah, a beisa hun ah nupite kalsuannate tukum sung bekbek maw, kha nih sung kalsuannate ka et uh ciangin ah i pawlpi nupite pen thupi kong sa thei mahmah uh a, zong ka lung uh dam mahmah hi. A masa in ah phannikte kong zuak uh a, tua phannikte pen leitung ci le sa tawh en ding hi leng a hoih pen zong hi lo mate. Ahi zongin ah Pasian na itna uh tawh makaite vaihawmna bangbang hong zui in ah, phun lo puam lo in ah, ka cih zahzah uh sum hong pia in tha nong piaknate hang un ah lungdam mahmah hi ung ci-in lungdam hong ko nuam ing. Tua khit ciangin ah ZBCA WF nipi zang leuleu hang a, hihte ah zong hong kisehna munmun ah a siam pen i hih loh hang mate, Pasian na itna uh tawh hanciam takin i siamnate sit loin mai pankhopna hangin ah limtakin ah nipite hun nuamtak zang thei hang a, Pasian na itna uh le nong kipiakkhiatna makaite thu nong manna uh zong nupite tungah ka lung uh dam hi. Tua bek tham lo nupi hun zatnate hi zongin ah maw, hih bang ka muh uh ciangin ah Pasian in ah i pawlpi sungah hih bang nupi hoih hong pia i lungdam lua hi. Bangbang hileh tukum nute ni pen i nupite tungah lungdam ko ngiat ding hi hang. I nupite pahtawi ding hi hang. In letsong a limci khat vaihawm ni ci-in ah ka na kikupkup uh ciangin ah Kawlgam ah, ei nupi ta ding maw, letsong piak ding, nute pahtawina, nute ni a letsong ding pen ka na vaikhak uh hi. Ahi zongin ah i hun sia tengin hong lapto ahih manin ah a hun lapin hong tung thei lo in ah hong hawm thei lo ka hih manun nong na telsiam nadingun zong hong thum nuam ung. Van le nate tawh pahtawina kong piak theih loh uh hangin ah tuni ciang nupi min tawh na lian tampi tak i sepzawhna pen makaite vaihawm siam man bek hi lo zaw in ah Pasian a it a thumang le makaite vaihawmna bangbang a zui siam mate, nu hoih, pawlpi sungah nu hoih no teng kong neih man uh hi zaw hi ci-in ah hong gen nuam ing. Makaite nong itna nong panpihnate uh pen lungdam mahmah hi ung ci-in ah tuni in ah pawlpi sunga om nu khempeuh tungah lungdam kohna le pahtawina WF makai teng tangin ah hih mun panin hong pulak ing. A thumna, pate tungah lungdam kohna hong nei nuam ing. Tukum nute ni pen a lamdang takin ah pate in zong limtakin bawl thei hi leng pen an lim penpen hong huan in ah an lim penpen hong nesak ding ci-in ah amau zong hong kipiakhia a na vaihawm khin hi mah taleh, i hunte lem theih lohna hangin ah hihte pen kisem thei lo mate. In hih ante ka nek khak loh hangin ah pate in nong itna, nong pahtawi nopna, hih na vaihawmnate hang un ah ka lung uh dam mahmah hi cih pate tungah lungdamna hong gen nuam ung. In a an nek pen inn ah zong an kine tek sam, ahi zongin a thu pen thupi sa ngiat ing maw. In nong itnate hangin ka lung uh dam mahmah hi. Pate khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. In zan ni mah in zong papite thusiamna tawh hia inn sim a mate letsongte na ngah ka hih manun hihte hangin zong lungdam hong ko lai ing. In tua khit ciangin khangnote zong thupi hong sa mahmah ing, khangnote tungah zong lungdam hong ko ing. Hun sia ahih manin ah hih ci koih lel ni e ci leu cin nute in zong hong mawhsak tuan lo ding, bang hang hiam cih leh no khangno hi lel mate. Ahi zongin ah no khangno na hih uh hangin ah nute itnate nong lah nopnate uh, an lim pen nong neksak nopnate uh, nong kipiakkhiatnate uh ka muh uh ciangin ah nute pen nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah lungdamna hong gen nuam ing. Khangno khempeuh Topa in ah a thakin thupha hong pia henla, nute pate a pahtawi siam a it siam dingin zong thupha hong pia ta hen. Tua banah Tuni in ah hih tengah pulpit hong awn mate, upate hi ta leh, siapa ahi zongin ah, den ciangin ah sermon hong pia ding i siapa ahi zongin ah, sumpi hong kaihkhopsak upate hi ta leh, hiah biakinn ah hong kikhawm theite ahi zongin, online panin hong kikhawmte ahi zongin ah, mimal kim tungah nupi min tawh lungdam mahmah hi ung ci-in ah ka lawmte tangin ah lungdam hong ko ing. Lungdam kohna pen tua zang hi ding a, a kizom in ah bangbang hi leh tukum letsong pen nupite lam panin ah a dang kong hawm zawh loh uh hangin ah, i pawlpi sung panin ah Pasian in kum 60 tung siahnu nih hong pia ahih manin, hih nute gel hangin ah i lungdam a, i kha muang a mate, amaute hong omna hangin ah zong i kha lumtuam hi. In ah a cihtak kei zongin nute gel pahtawina nei nuam, nei ni ci-in ah ka na kikum uh a, amau hong pai theih loh hangin mate, nute ni ahih teh letsong hawmna khat, a hun la ni in ah hehpihna tawh siapa in hong piaksak inla maw. Ya. Kum 60 tung siah i pawlpi sungah nutum mate, nutum hiah Upa Thang Boih i nu hi in ah, letsong sansak dingin Upa Thangpi a sam hi ni. Ai ve, tua khit ciangin ah Nu Nem mate, Nu Nem a ding hehpihna tawh Mungsen in ah hong sansak nadingin ah Mungsen a sam hi ni. Lametna tampi ta maw. Lungdam mahmah ei, nute gel, Topa in ah cidam khansauna thupha hong piaksak ta hen. In thuzaksakna pen tua ciang hong hi ding a, a kizom in ah sumpi donna lamah pai ding hi hang. Sumpi hong kaihkhopsak dingin ah Upa Paupau le hiah Upa Thang Khek in ah kaihkhopna hong neihsak ding a, sumpi hong apsak dingin ah Upa Thawng No, Secretary pu in apna hong neihsak ding hi. Topa adinga i tawi sawma khat hitaleh, an phalte hitaleh, i Topa mai-ah apna nei ni. Vanglian a minthanna tawh kidim zani tuni kikhel lo, sihna pana thokik Topa ka Pasian. Tuni Topa Pasian zan tawntung kemin, tuni Sunday na thawhkik ni, nute ni, nipi khuavak nite, hih bangin ah nipi ni, nite nuamtak hong zangsak Topa minthanna pahtawina tangta in. Pa Pasian, aw, tu-in Topa nang adinga kong tawi uh sawma khat hitaleh, an phalte hitaleh, cimawh huhna sumte a kipan hi zongin Topa, hong pia mi khempeuh tungah nangmah in a za nih a za thum tul dong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian, a kizat a kizennate ah Topa khamangthang a kimatna le dam lo mite in damna a ngahna, suakta lo mite suahtakna a ngahnate hong suaksak ngiat ta in. Tuni nute ni nuamtak nong gualzawhpihnate hangin nong makpih a lai-a, a kipat a pia a lai-a tom nong gualzawhpih dingin ka hun ka vai khempeuh le nong piaksa thupha sum le pai khempeuh na khut kuam mun a Jesu kong ap hi Topa Pasian. Amen. Lungdam mahmah ei, sumpi hong donsak upate gel ahi zongin sumpi hong apsak hiah Pa Thawng tungah lungdam i ko hi. Sumpi a piakhia a tate mimal kim sawma khat ahi zongin citpiaknate le building fund a ding ahi zongin maw, i piakkhiatna bangkim ah Topan hong ciaptehsak in ah, a kizekna ah Khazih gam le lei a kikekna hong suahsak nadingin ah zong Topa tungah ap lai hang, a piakhia mimal kim Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuna nute thupha piakna hun hi ding a, nute thupha piakna hong neihsak dingin ah siapa sam ding hang a, tua khit ciangin ah siapa tu kik nawn lo in ah, sermon tawh maw, Pasian kammal tawh thapiakna hong zom suak in ah, tua khit ciangin ah thupha piakna tawh tuni i hunte a mansak hi ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni chairman sepna ah paukhialh khak, genkhialh a om leh note le Pasian in nong maisak nading un ah hih mun panin hong thum ing. Siapa le a zang ding Kha Siangtho mun a pia hi ni. Lungdam mahmah ei. Hello, lungdam mahmah hang ei. Tuni tukum a dingin ah mipi kikhawm thei nai lo hi mah taleng, nute ni nuamtak hong zangsak, biakpiakna, online biakpiakna, biakinn a ko a na kihel theite ahi zongin ah online pan hong kikhawm pawlpi mite khempeuh tungah Topa nopna thupha a thakin hong tung ta hen. Khatvei nute ni i zat ni in ah nute tung pana Pasian hoihna hong luang thupha namcinte khempeuh a tanu a tapate, pawlpi innkuan bangkua mimal kimte tungah hong tung ta hen. Amen. Nute thupha piakna, nute thungetsakna nei masa ding hang a, tua hi in ah gelna sa bangah a piang thei hileh tuni pen thutom genna a ngaihnop nono, upa, upapipa, upa Khuppi ahi zong, khangno makaipipa Tangtuang Buai ahi zong, tua ciangin ah Nu Mang ahi zong, Nu Tumte tung panin ah thu ngaihnop nono pawlkhat za dingin i kilamen ah, ahi zongin ah gelna bangin hong pai thei nawn lo ahih takteh amaute tung pan tuni a za kha lo suak hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sermon i pai ma thungetna i neih ma in ah mother a cih uh ciang, nu a cih uh ciangin ah Mangte in ah a tom a lai a na phuahna uh M ciangin bang hiam, O ciang bang hiam a cih uh tua a tomin hong sim ning. Tua ciang mi thupite in ah nute bangci gen hiam cih mun khat hong sim lai ning. Tua khit ciangin ah nute a ding thungetsakna nei-in sermon tawh zomsuak ding hi hang. Mother i cih tak ciangin M pen many things she gives me. Tampi tak hong pia ka nu hi cihna hi ci. O cih tak ciangin ocean of tears she shed for me. Kei a dingin khitui tampi tak tawh na a sem ka nu hi cihna hi ci. T i cih ciangin tender care for me. Lungnem lungduai takin kei hong kem, hong khoi, hong vak ka nu hi cihna hi ci. H tak ciangin ah happiness she gave me. Ci-in ah ka nu hangin ka lungdamna, ka nu hangin lungnopna, khamuanna a nei ka hi cihna hi ci. Tua ciangin ah E cih pen eternal love for me ci-in ah tawntung in ah, a tawntung in ah a mong nei lo itna tawh hong it den, hong cimtak ngei lo ka nu hi cihna hi ci. Tua ciangin ah a tawpna R cih tak ciangin ah road to have she points to me every day. Nisimin nuntak khuasak zia, gamtat luhek zia ding lam hong lak ka nu hi cihna hi ci-in ah, tua bangin ah Mangte in ah nute itna tua bangin na na phuah uh hi. Tua ciangin ah mi thupite pawlkhat in ah nute manphatna a genna Ngilhmawh Tun Nem cihna Sia Thong No laibu sungah a kigelhte laimai giat pan thu thum khawng hong sim lai pak ning maw. Napoleon Bonaparte a kici piantit galkap mangpa le kumpipa ci-in ah leitungah gal a hang gal do ding nei nawn lo zah donga gal a do zopa piantit galkap mangpa kiangah a gam mipite in ah, i gam in, France gam in ah bang kisam pen hiam ci a va dot uh leh France gam in a kisap penpen in ah nu hoihte hi, nute hi ci hi ci. Tua tak ciangin ah Spain te paunak khat ah bang na ci hiam cih leh mihingte in ah biakna makai sia tawi khat sangin ci maw, tawi khat a cih ciangin ah amau bang cite hiam bel thei, a bata pianten a Manglai bang ci, biakna sia tampi tak sangin nu khat manpha zaw hi. Aw, biakna sia tawi khat sangin nu tikal khat manpha zaw ci maw. Tua hi in ah, hih ci gen kik leng, biakna sia 100 sangin nu khat in man nei zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh in ah nute pen i sia zong hi-in, i thu ngetsak i nu zong, i pastor zong hi-in lam hong lak ahih manin ah siampite, biakna siate tawh kisukkhak ma in ah inn panin ah nute in siampi nasep sem in ah hong pantah, hong khual hong vak in thu ngetsak in thupha hong pia hi a cihnopna uh hi. Tua ciangin ah George Herbert kicipa in ah sangsia 100 sangin ah nu manpha zaw hi ci. Sangah sangsiate in ah hong hilh khak ma in, inn panin ah nute in ah tua bangin ah thu hong hilh uh hi. Nute pen i sia masa pen hi, i inn pen sanginn masa pen hi. Tua sungah a sangsiapi le hong hilh hong pantah penpen in ah i nute hi ci-in tua bangin ah mi minthangte in ah nute manphatna, nute hoihna na na pulak uh hi. Tua hi in ah tuni in ah ute naute, leitung bup in ah nute ni zang hang a, pawlkhat in ah hih secular ci ni, biakna tawh kisai lote in ah amau zat theih bang tekin zangin, nute tungah itna i lahna, nute pahtawina, itna i lahna hun in ah a kizang tek hi a, ei Khristian tapidawte in ah, pawlpite in ah zong ni thupi ni khat in zangin ah biakpiaknate sungah nute itna le pahtawina tua lam limgen i hih manin ah tuni in ah zong tua bangin ah en a hih theih bangin online biakpiakna sungah nute ni a hih theih bangin a zang hi hang. Topa mai-ah kun in ah nute adingin thu ngen ni. ZLCC pawlpi in ah nute i pawlpi sungah nu 51 nei hi hang. Memphis i pawlpi thakte tawh a vek un ah nu a kici limlim, nu cih theih mate, ta a nei kei zong inntek nu cih theih ding 51 nei hi hang. Online pana tu laitaka a om theite ahi zongin, a lem le maw i omna tekah nute khempeuh in ah na na kun in ah na lungtang un na lawng un la ci ni maw. Ken hih mun panin ah Topa min tawh thupha piakna thungetsakna hong nei ning. I nute adingin lungsim kikhatin thu ngen ni. Hong it Topa Pasian, 2020 adingin biakinn ah mipi kikaikhawm in ah hun ka zat khop theih loh hangin ka hih theih bangbang uh tawh a hoih pen dingin hun ka zat tohtohna uh ah tuni nute ni online biakpiakna hun sungah nute hanga lungdam koh theih nading, nute na min tawh thupha kipiak theih nading, pawlpi sungah nu cih theih ding 51 bang nong piak manin ah Topa Pasian aw, na tungah lungdam hong ko, na min siangtho kong phat uh hi. Tu laitakin ah Topa Pasian pawlpi sungah nong piak hih nu 51te hangin Topa ka angtang uh a, amaute hangin ah na hehpihna Topa ka hong phat uh hi. Tu laitakin ah Topa nong piak nu 51te Jesu in a tawh din Jesu min in thupha ka pia uh hi. Amaute a ci a lu uh dam ta hen. Amaute in ah a pasalte uh itna le deihsakna, khualna, ngekbawlna ngah ta uh hen. A tate, a sungsuak, a tanu, a tapate uh itna le deihsakna, khual mahmahna, zahtakna ngah ta uh hen. Tu laitakin ah suan le khak tanu tapa a nei nai lo nute in ah suan le khak tanu tapate nei thei, tawi thei ngiat ta uh hen. Tua ding Jesu min in thupha pia in ah thu ka kingetsak uh hi. Topa Pasian, nangmah upna muanna ah, na min a innkuan sung a makaihnate uh ah, Topa nangmah in na Kha Siangtho ompihna hanga pilh lungpilna, kampau mukpaute siam theihna, innkuan makaih siamna, innkuan sungah lungkham lungzin theih nading om thei zel hi mah taleh, innkuan sungah dingin lungnopna khuavak a tun nute hi dingin, lametna khuavak a piangsak nute, nu manphate hi dingin Topa Pasian in a innkuan sungah thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin ah pawlpi sungah dingin, ka minam uh a dingin nu hoih nu manphate, nangma mi manphate khanggui kizopnate suakin, nangma deihna bangin ah khangguite kikhelin khangtangthu a kilamdanna nu hoih le nu manphate a suahkim theih nadingun, nangma Kha Siangtho ompihna le sathau nilhna a thakin hong kicingsak ta in. Maban masuan ah 2020 khit ciangin ah zong kum khat khit kum khat a lung uh taizaw in, a mai uh taizaw in, a lung uh nuamzaw in, nangma hehpihna thupha a tamzaw teci pan ding ngah bek tham lo in ah, nangma nasepna lamdangte a pasalte uh tungtawnin, a tate, a mo, a makte uh tungtawnin ah sang thei dingin Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta in. Nangma hopihna aw a za nute hisak inla, nangma itna, nong itna thuthukte, nangma nasepna lamdangte a musiam, a muthei, khamit a pil, khamit a vak, nangma tanute a suah theih nadingun nute khempeuh tungah thupha hong piaksak kim ta in. Topa Pasian, ZLCC sunga om nu a kici 51te a ding thu kong nget mah bangun, tu laitakin ah Topa hih ka tenna uh America gamah Topa Pasian, a gamlapi panin ah, Zogam panin ah, tuipi tuitate kanin ah a pai ka hi uh a, single ahite ahi zongin ah nu tawh omkhawm nawn lo tampi tak ka om ding uh a, inn lamah, khua lamah, Zogamah, mun tuamtuamah nu a gamla pana nu a ngaite tungah Topa Pasian in thupha hong piaksakin, a omna ciatciat uah thupha na na piakna hangin a ci uh damin, hih lama om tate tawh kithuza zel a, nangma hoihna thuphate a sim theih nadingun hih lama om tate, inn lama om nute a kibangin ah thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin ah Topa Pasian, nu tawh a damkhawm nawn lo, pianna nu tawh omkhawm nawn lo, a damkhawm nawn lo, nute ni a tun sima lungleng khuangai mi bangzah hiam khat ka om den uh a, tuate tungah zong nangma hehnepna hong kicing a, nangma nong thapiakna, na Kha Siangtho ompihna hanga thathakte nong kicinsak nading, muvanlai thathakte nong guatkim nading, tunin na kiangah thu kong ngen uh hi. Nangmah kote adingin ah ka nu nong hih tak ciangin, pianna nu tawh omkhawm nawn lo hi mah ta le ung, ka tuntunna, ka om omna uh ah kote ading ka nu ding uh hong vaihawmsak a, hong it, hong khual, hong deihsak ding hong vaihawmsak Pasian nangmah na hihna hangin ah hong khamuangsak inla, hong lungmuangsak inla, hong kihehnem siamsak ta in. Tuni-in ah nu ci-in ah kammal ka lawh lian uh ciangin, ka lungdamnate hong khangsak inla, ka khamuanna, ka lametna, ka angtannate hong kibehlapsak inla, ka lametnate hong khangsak ta in. Tua mah bangin ah Topa Pasian, nu cihna hanga lungleng khuangai a, paikhial loin ah Topa Pasian nangma nong itna sungah a thukzaw a, a lutte ka suahkim theih nadingun nu cih kammal ka lawh sim uh a, nute ni ci-a hun ka zat sim uh a, a lungleng khuangai thanemte tungah nangma hoihna thupha hong kicingsak kim ta in. Ka lung uh dam hi. Hih ciang tukum adinga nute ni zatna ah nu 51 pawlpi sungah hong pia Pasian, pawlpi sungah single a omte, inn lama nu a nei laite ahi zongin ah, tuni-in ah a kibangin ah nangma hoihna thuphate hong sangsak kim a thupha hong pia dingin Topa Jesu Khrist min suang thu kong ngen uh, nungta Pa Pasian aw. Amen. Khai le ute naute, nute ni ci-in ah nute min tawh thungetsakna i neih khit tak ciangin ah, Pasian kammal i lungngaih khop nadingin ah bang deih ka hiam cih leh tukum adingin khang kizopna le khang kikhelna, khanggui kikhelna, khanggui kilaihna, nute cih thulu pia nuam hi hang. Lai Siangtho i et tak ciangin ah Piancil panin ah en toto le hang, nu tampi tak na na om in ah, nu hoih om mah bangin nu etteh tak lo, nu hoih lo zong na na om a, tuni mah in ah zong i nuntakna tek a ki-en ding hi leng, kei nu hoih cing zo kei sing ci-a, a thanem nu tampi tak om kha ding hi uh teh. Ahi zongin tuni in ah i lungngaih dingah Lai Siangtho sungah etteh tak i thalak nading a deihhuai, a ngaihnop tang, nu tampi omte lak panin ah nih kong teelkhia a, tuate in ah kuate hiam i cih tak leh Hannah le Mary, Topa Jesu pianna nu Mary, Samuel pianna Hannah tangthu le Topa Jesu a pianna Mary, hihte nih numei manpha ci ni. Hihte nih tungtawnin ah Pasian thu lungngai khawm leng, nute tawh kisai in ah Pasian kammal bulphuh in ah Pasian thu gen leng ci-in ah kong teelkhia hi. Bang hangin ah hihte gel hong teel ka hiam cih tak ciangin ah, nute i cih pen khang kibanzop nadinga Pasian in ah leitung ah mihingte khang a kibanzop theih nadinga hong zatsak i nute hi a, tua hi bek loin ah khang kibanzop nading hi bek loin ah khang tangthu khawng a kikhel nading, minamte kumpi gam tangthute a kilaih a kikhel nadingin ah zong Topa in ah nute bangci bang na zang a, Mary bang hi leh zong leitung tangthu, leitung buppi hotkhiat nadingin ah hong eite Honpa Jesu Khrist a pian theih nadingin ah Topa in bang hangin ah Mary na zang hiam, bang hangin ah i nute hong zatsak hiam cih tua thu a deih hi hi. The influence of great mothers cih bangin ah thulu hoih nono, article limci nono, laibu minthang khawng zong pawlkhat sim ding om a, tuate sungah nu hoih tampi tak i Lai Siangtho sungah tuni-a i gen zawh loh ding, i gen khit zawh loh ding na na om hi. Gentehna in ah Timote i pianna a nu hi bek loin ah a nu i nu, mate khang kibanzom in ah lungdamna thu kigen suk in ah a pualam pan evangelist kisam loin cialpi le camping bawl kul lo a innsung pana piangthaksa khang kibanzom nu hoih nu manphate i tangthute a kipan tampi tak a zang nop nono om ding a, tuate sung panin ah tua gel Hannah le Mary hong teelkhia ka hi hi. I Lai Siangtho sim nadingin ah Samuel masa a lian 1, A neu 11na. Samuel masa a lian 1 a neu 11 sim ni. Tua ciang 27 sim lai ni. Amah in thuciamna khat bawlin, "Vanglian Topa aw, nangmah in na nasemnu gimna nong et takpi a, keimah hong phawkin na nasemnu hong mangngilh loin, na nasemnu tungah tapa khat nong piak leh Topa tungah a khan tawntungin amah kong pia ding a, ama lu-ah mulkiatna kitah lo ding hi," a ci hi. 27na, "Hih naupang ka ngen hi. Topa in ama tungah keima ngetna hong pia hi. Tua ahih ciangin Topa tungah amah ka kawm hi. A nuntak laiteng Topa tungah amah a kikawm ahi hi," a ci hi. Amen. Tua ciangin ah Thuciam Thak lamah Luka a lian 1, a neu 38na sim ni. Luka a lian 1, a neu 38na. Tua ciangin Mary in, "Kei pen Pasian nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen," a ci hi. Tua ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Amen. Topa na kammal i simnate i tan ciat a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungen ni. Hong it Topa Pasian, na pulpit siangtho luah in ah nangma thu nungta gen dingin hih munah ka din laitakin, nangmah thugenpa hong hi inla, tuni online pana hong kikhawmte, a nung cianga hih sermon, hih biakpiakna hong mu kha ding, a za kha dingte tungah nangma Kha Siangtho in ah thu hong gen ta in. Nute tungtawna nangmah in ah leitung khangtang thu hoih nong zopna, khangtang thu lampi tuamtuam tawh nong khelna, tu khang hun a dingin ah zong Topa nangma thusimte, nong itna thuthukte, nute zanga nangma nasepna lamdangte a thakin ka phawkna uh a suah theih nadingin ah ka thugente uh thupha nong piak nang Topa Jesu Khrist min suang thungen kong ki-ap uh nungta Pa Pasian aw. Amen. Hi ei ute naute, hih pen, hih thulu pen bang hangin a guan nuam ka hiam i cih tak ciangin ah, Pasian in ah minam khat gam khat a khel ding tak ciangin mi thupi makai na na khangsak. Ci ni, Kha Siangtho Bible study sungah Kha Siangtho thu tukum tu ciangciangah sin toto in ah i sin laitak ahih mah bangin ah, Thukhente Lai Siangtho sunga, Thukhen bu sunga, Thukhente Lai Siangtho bu sunga Kha Siangtho thu i sin lai-in, Thukhente pen Pasian in ah, a cimawh Israel mite a cihmawh laitak un ah a khankhiatsak mite hi cih gen hi hang. Tua banga mite hong khankhiat tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho in tua mite i nuntakna sungah na lamdang semin a ompihna kilangsak hi cih thei hi hang. Tua hi in ah Thukhente, Lai Siangtho sunga Thukhente, Kanaan gam a tun khit uh ciangin ah, Egypt pan Kanaan gam a tun khit uh ciangin, Joshua te hong khawng hong om nawn loh takteh, kumpi mel la nei lo, makai minthang la nei lo uh ahih manin ah, amau mun tekah, amau beh tek tawh cih danin ah, a kualkualin ci ni, om uh in ah, kim le pam panin ah gal le sa, amau sangah a lianzaw, a hatzaw minamte khawng in ah, hong buluah tak ciang, hong sim tak ciangin ah, a makai ding gina om lo ahih ciang cimawh den uh hi. Tua ahih ciangah Pasian in ah Thukhente khangsak in ah, tua Thukhente sungah numei khat na na keel in ah Deborah hi. Hi in ah, tua Deborah cih dan makai pasal dangte zong maw, tua bangah a khansakte sungah, a khansaknate sungah Pasian in ah a Kha Siangtho tawh amaute tungah na sem in ah, amaute tua bangin tawlkhat sung vang hong nei in, a hang kumpi dana semsuak lo in ah, a bang hiam, a tangthu Kha Siangtho ompih nawn lo ahih ciangah mang kik zel maw. Tua bangah kum sawtpi tak hong om khit tak uh ciangin ah Israel mite pen Kanaan gam tung khin ci mah ta leh, makai gina nei lo, makai kician a banzom a nei lo ahih ciangah makai cimawh den. A makai ding uh a khangkhang a cimawh hi den kei. Tua ahih ciangah cihmawhnate sungah a poi penpen bang hiam cih leh tuni donga makai gina i neih kei leh tua cihmawhna pen leadership crisis ci-a mipilte in ah a gengen pen makai tawh kisai-a cihmawhna pen a poi penpen ahi hi. Sumhau mahmah in ah, a behbeh in, a bawngbawng in, a kualkual in, bangzah ta in hau in a hat ta leh uh, a huampi a dingah makai gina, kumpi gina a neih theih loh tak ciangin ah Israel mite pen cimawh den uh hi. Tavai hi den kei in ah. Tua laitaka Pasian geelna khat in bang hiam cih takteh, Nupi khat i thungetna le nupi khat i kipiakna tungtawna Pasian in ah Israel mite khang tangthu na na laih in tua pen kua hiam i cih takteh Hannah hi. Tua khang, tua banga den a i gen mah banga thukhente hong dak ko zel in ah bei zel. A kik ciang a cihmawh luat mahmah ciangah hong piang ko zel in ah bei zel hi mawk. I Zogam nuntakna bang tawh ka ngaihsut ciang hih tawh kibang dekdek i hiam ci ka ve khat veivei cianga i cihmawh cianga pawlkhat hong dawk kiau mang zel. A kik cianga pawlkhat hong diak kiau mang zel cih dan pian pen baih lo maw, baih lo ahih cianga i Zogam nuntak zong tua banga haksa in thukhual makai hoih ding pen i Chin State en ahi zongin ah, ei i Zomi kicite sung en leng zong hih tua pen a kisam mahmah thu khat hi ci-in ah kei bang ngaihsun ing. Tua hi in tua bang hun laitakin ah, tua bang tawh a kibang hun laitak Israel mite tangthu ah Hannah a kici khat, amah pen a cimawh zong hi in ah, maipha zong ngah lo, ta zong nei lo, a pasal maipha zong ngah lo, u sung nau sungah zong maipha a ngah lo Hannah hi. Tua hi in ah simmawhna zong a thuak khat hi mah hiam cih leh ta nei lo ahih manin. Tua ahih cianga Hannah in ah bangci-in na ngaihsun hiam cih leh tua a tuahkhak haksatna, tua a tuahkhak simmawh bawlsiatna, neu etna, kamsiatna teng khempeuh pen Pasian tawh kinaihna in na na zang hi. Amen. Hei, a kamsiatna khempeuh, mi bawlsiatna khempeuh, a pasal maipha nangawn a ngah zawh lohna, a ta neih theih lohna teng pen Pasian tawh kinaihna nei in ah, Pasian kiangah thu na na ngen in ah, Pasian tawh thuciam na na bawl thei hi. Pasian tawh thuciam bawl ci, mate, den a i Lai Siangtho simna sungah Pasian tawh thuciam bawl hi ngiat, a neu 11na, Samuel masa lian 1, a neu 11na sungah thuciam bawl cih pen Pasian a deih mahmah khat hi. Late Lai Siangtho sung khawng ahi zongin ah en lehang, Pasian tawh, Pasian tungah biakpiakna lui ding, na Pasian tungah thuciamna bawl in cih khawng ahi zongin ah tampi tak Lai Siangtho sungah i muh ding om hi. Hin thuciam lui-a Pasian deih mahmah pen Topa tawh thuciam bawl ding, biakna pia ding cihte pen Topa deih hi den hi. Tua ahih cianga Hannah in ah tua thusim thei ahih cianga Topa tawh thuciamna khat na na bawl in ah, Topa, ka gentheih ka haksatna, hong kikosiatna, hong kimuhdahna, mite hong neu etna teng nang mu ci-in ah, kei nong hehpih a, thupha nong piak a, tapa nong piak zenzen leh, tua pa pen Topa, nangma ading kizang ding hi, a tungah mulkiatna kitah lo ding hi, ci-in ah Topa tawh thuciamna na na bawl hi. Hi-in ah tua mulkiatna kitah lo ding a cih pen a khiatna bang hiam cih gen ding hi leng zong sau kha in cih, ahi hang gen nawn dah pak ni, mate. Tua pen biakna sungah a siangtho nadinga mulkiatna kitah lo ding ci mai ni. Topa ading a sianga kituama kizang ding ci-in ah tua bang thuciamna na na bawl hi. A nihna ah, tua thuciamna a bawl khit ciangin ah, thuciamna Pasian tawh bawl khin ngawn ka hih man ka lungnuam ei, ci-in ah tu phiuphiau in ah om mawk lo in ah Pasian kiangah biakinnpi ah pai in ah thu ngen hi. Thuciam lui hun lai in ah inn nupi i mimal khat i thunget pen tam kiza lo, bang hang hiam cih leh kamsangte le siampite in ah biakna nasep sem zaw ahih cianga mimalte thungetna pen tam lo khol lo hi. Tulai dana piangthak in ah, i veka Topa tawh direct a kizom cih dan amau nei lo ahih cianga inn nupi khat in ah a nungta Pasian tawh kiho in ah Pasian kiangah thu ngen biakinn pai cih khawng pen a ngeina hi khol lo ci ni maw. Ahi zongin ah aman kha thusim thei ahih manin ah biakinn ah pai in ah thu na ngen a, a neu 12na sungah a lungsim tawng panin pau in a mukte phun siausiau hi ci maw. Thu na nget lo mahmah ahih cianga lungsim khempeuh tawh thu ngen ahih ciang a lungtang pau in ah a kam panin ah awging kiza kitel lo hi ci. Tua pen siampi Eli in a muh takteh zukhamsa hi ci lai. Tua ahih cianga biakna siate, biakna makaite nangawn in ah a bangci mawk a le zukham hi mai inteh hih nu a cih zah dinga Pasian tawh kiho a, Pasian tawh a kizom, Pasian kiangah thu a ngenngen Hannah hi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua banga Pasian tawh thuciamna a bawl, tua banga Pasian kiangah thu a ngenngen tanu tungtawnin ah Pasian nasepna lamdang hong kilang a, Samuel i cih hong piangkhia hi. Samuel pen kamsang hi-in, siampi zong hi-in, kumpi nasep zong sem hi. Ama khit ciang kumpi hong piang, Saul hong piang, kumpi Israel mite a dingin ah Saul sathau, kumpipa Saul sathau a nilh Samuel hi. Tua ahih cianga thukhen zong hi-in, kamsang zong hi-in, siampi zong hi-in, kumpi nasep zong a sempa Samuel kici mi manpha, Israel mi khempeuh a huai ding pa, a makaih ding pa, biakna lamah a makaih ding pa, leitung galvai hi le na khempeuh ah lam a lak ding pa, makai thupi, Israel mite khangtangthu a kilaihna, makai pang pian nadingin ah Pasian in ah Hannah zang hi cih tuni-in ah a gen nuam i hi hi. Tuni-in ah ute naute, den a i cih mah bangin ah nute leitungah mihing pen a cing kuamah om lo hang a, Mangte in ah fallen human beings, mawhna sunga a kisia vive, mate kuamah a cingtak om lo, a kibang vive hi hang. Tuate sung panin ah tua i gen mah bangin ah Pasian tawh thuciamna bawl thei a, Pasian tawh a na kiho a, Pasian kianga thu a ngenngen nupite zangin ah Pasian in ah khangtangthu khel hi cih a gen nuam hi hang. Hih zahzah Pasian in ah tuni-in ah nang le kei tungtawn ah hong khel pah kei zongin ah, tuni-in ah nute in ah Pasian tawh kizom in ah thungen nute hi-in Pasian tawh thuciamna, Pasian tawh kikal ah kizopna hoih a bawl i hih nak leh tuni-in ah nute tungtawn in ah Pasian in ah a nasepna maban hong zom lai ding hi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Amen. Tuni-a nute zangin ah na innkuan sungah, na tanau sungah, i pawlpi sungah, Zomite sungah i khangtangthu a kilaihna nu hoih hi ding Topa'n tuni-in ah a thakin thupha hong pia ta hen. Tua hi-in ah hih Hannah in ah tua banga thu ngen in ah a om tak ciang Pasian tua banga Samuel a piak takteh na lungdam mahmah in ah la na na phuak hi. Tuni-in ah nute pen maw, la phuak, den tua i gen ding tegel bang la phuak siam tuaktuak uh hi. Hi-in ah tua la a phuahna pen, Hannah i la phuahna pen koi mu thei hiam cih leh, a lian 2na sungah mu thei hi hang. Samuel masa a lian 2na sungah Hannah la kici hi. Tua hi-in ah a neu 1 pan en suksuk leng, a neu 10 ciang pen, 11 ciang maw, a neu 10 ciang pen Hannah i la phuah hi. Tua a la phuahte pen hih ci et leng bang hiam cih leh khatna ah, Topa nang na lian hi, nangma tungah ka lungdam hi, nangma hangin ka kipak hi, Topa nangma hangin ka nuam hi ci hi. A neu 2na sungah bang na ci hiam cih leh, Topa siangtho hi, Topa tawh a kibang kuamah om lo hi. Amah sim loh kuamah dang om lo a, i Pasian tawh a kibang eite a hong hu hong kin khat beek om lo hi ci. Amen. Tua kha thusim Pasian tawh na kizom luai ciangah Pasian i ompihna, a khualzia, a hehpih dan teng tel, a kha pana tel lua ahih ciangah tua bangin ah a kam panin ah la na na phuak hi. Tua bangin ah en suksuk lehang a tomin ah bang teng mu hiam cih leh hih a la phuah khempeuh pen sim khin kei ni in ah, thu ne point 12, 10 khawng na na lakhia suk ing in ah, Topa hangin ka kipak hi. Topa tawh a kibang kua beek, kuamah dang om lo hi, cih teng tua i gen teng ahi zongin ah, tuate sim suksuk lai lehang, Topa in a haute zawngsakin a zawngte hausak hi, ci. In kilumletsak diamdiam lel hi, ci maw. Tua thusim zong Hannah in ah na na tel mahmah hi. A zawnna le hauhnate khempeuh Topa khut sungah om hi. A zawngte zong hausak hi, a haute zong zawngsak hi, ci. Tua ciangin ah a niamte sangsakin a sangte niamsak hi, ci leuleu maw. Niamna, sanna, zawnna, hauhnate pen Topa khut sungah om hi, cih la na na phuak hi. Topa in ah mi cimawhte phongto hi, na na ci hi. Amen. Hih thu pen thu thuk mahmah hi, ci ni, a thangauhuai mahmah khat hi. Topa in ah phong hi, mi cimawhte phongto hi, ci. Tua ciangah a cimawh mite, cimawh a kisate khempeuh in Topa zuan leh Topa in amaute phong ding hi, cih la na na sa hi. Amen. Tua ciangin ah amah in ah a mite pen, tua a niam mite pen uliante tawh tukhawmsak hi, ci. Uliante tawh tukhawmsak hi. Hi bek lo in ah minthanna ngahsak hi. Tua pen hih khuasung tuisung mite omdante khempeuh kha mit pana et cianga Pasian liatna a phatna, Pasian hoihna a phatna, mite niamzel, sangzel, zawngzel, hauzel a, a khang kilap lumlet khempeuh a muhna Topa min a phatna a la phuah hi. Tua ciangin ah leitung bup a dinga la a phuah leuleu tak ciangin ah, bangci lai hiam cih leh, 8, 9, 10 ah en suk lehang, amah in ah leitung khuampite pen Topa a hi, ci. Mate, amah in ah vantungte, leitungte khempeuh lamin a khuampi pen Topa a hi, ci. Leitung kilamzia khempeuh Topa in ah sai in ah a khuampite ama thu hi, ama a hi, ci. A tawpna ah, thatang hatna tawh kuamah gualzo ngei lo a kiniamkhiatna tawh a kiniamkhiat mite, Topa a zong mite gualzo hi cih tua teng la na na phuaksuk diudeu hi. Tua teng pen Hannah i la phuah hi. Hi in ah tuni in ah Hannah tungtawn in ah a tomin en kik ding hi leng, Israel mite khang tangthu a cihmawh laitakun, makai neih loh laitakun Pasian in ah Hannah zang in ah ama sung panin Samuel piangsak hi. Tua hi in ah tua banga khang tangthu kigel nading, khang tangthu kilaih nadinga Pasian a zat Hannah pen in ah Pasian tawh thuciamna a bawl tanu hi. Pasian kiangah thu a ngenngen, midangte biakinn a pai loh laitakah a pai tanu hi. Siampi biakna makaite nangawn lamdang a sak zah dingah Pasian maipha a zong tanu hi. Thupha a san tak ciangin ah mawk om lo in ah Pasian kiangah lungdamna phatna la a sa. A innkuan vai hi bek lo in ah leitung buppi vai nangawn Pasian liatna phat in ah la a, a na phuak Hannah hi cih tuni in ah gen nuam hang. Tua ciangin ah a nihna i gen nop pen, dena i gensa bangin ah Topa Jesu pianna a nu ahi Mary thu tawmcik khat en suk kik leuleu ding hi hang. Mary pen Lungdam Bawl kuan ciangah i zak zel mah bangin ah nungak siangtho hi ci mate. Nungak siangtho hi na na ci. In ah Luka a lian 1 a neu 34 khawng i et tak ciangin ah nungak siangtho ahihna mu thei hi hang. Hi in ah hih nungak siangtho ahihna vai, leitung buppi a honkhia ding Topa Jesu a pian nadingin ah Pasian in ah mi teng en kawikawi ci. En nung in ah Bible study a tawm gen kha hang in ah Kha Siangtho in ah Topa Jesu nuntakna ah a pian nadinga Mary tungah nasepna, Kha Siangtho nasepnate tawm gen kha hang. In tua nungak siangtho ahihna tawmcik khat lim gen pak dih ni maw. Hi in ah Pasian nasepna lamdang a kilat theih nadinga nungak siangtho Topan zong hi. Lawm ngai in ah a lawm ngaih pa tawh a omkhawm nai lo, omkhawm lo in ah nungak siangtho virgin cih hi mate. Tua bang mite Pasian in zong hi. Ci. Tua in ah tulai in ah hih tulai leitung nuntakna ah ei a diakdiakin hih nitumna lam gamte bang in nisuahna lam zong bel nitumna mah in hong lawhlawh in ah nu le pa vai khawng, tuhun ciang zi kiguksak cih khawng bel tam za kiaukiau hang in ah i leitung ngiat zong bel a sia mahmah ta hi. Tua bang kawmkal ah hih Pasian zahtakna hanga a nuntakna a kikem siangtho numei hoih, tua pen tu khang hun in ah kisam mahmah hi cih tuni in ah gen nuam hang. Hi in ah tua pen Topa in ah na na teel hi. Topa Jesu pian nadingin Topa vantungmi hong pai tak ciangin ah nang pen thupha ngah nu na hi hi. Topa in maipha hong pia hi ci in ah nau a neih ding thu a gen takteh aman zong lamdang sa hi. Hih lai-ah Mary, Topa Jesu nu i a khensatna mate, bang hiam cih leh a lian a neu 38na en suk lehang, tua sungah 38na sungah, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Dena i simna, na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen, a ci hi. Amen. Na gensa bangin kei tungah hong piang hen. Tua pen i bawlpi ah zong gen mun zel ing. Na gen bangin kei tung piang hen Topa cih theihna lungtang pen le Pasian kiangah ki-ap theihna pen a thupi mahmah hi. Mihingte leitungah tu ciang dong, tuni ciang donga mihingte pilna le hauhnate pen Pasian nasepna a, Pasian hehpihna kihel lo a, na a kimang omkhol lo hi. Ka ngaihsut den zel bang hiam cih leh, na ngaihsun mah leucin, leitungah mihingte ki-om kei inah gal kido khong na en leucin, a kido khat le khat a kihua om vet lo. A kicika, a cika kihehsuah inah kithangpai kei ci lo, gal kido hi pong kei e mate. A ci uh hia, a hai vai dan mihingte. Tanglai a kipan tuni dong gal kido inah, ei bang zong galkap tum leng gal a do ding hi mawk hi ve. Tua i do mite pen en a bang hanga hua lai zang, hua lo hi ang hi. Amau zong ei hong huat nading om lo, a cika kithei ngei zong hi lo inah, mihingte khong kido do in mate, a bang hi mawk. Hinah tua pen leitung tangthu a, mihingte tangthu a lamdang mahmah khat hi ci ni. A telhak mahmah mihingte pianzia khat hi. Hin tua sungah ka cihnopna ah, kumpite lian semsem, hat semsem inah, tua a hatna uh pen a hat lo a dang khat nuai nading na hi ta lawmlawm lel dih. A hun khat ciangah tua teng hong bei leuleu inah, a dang a hat zaw khat, gam khat hong khang leuleu cih dan hi. Pasian inah a zat kei leh pen tua liatnate, tua hauhnate, minthannate pen sawt kikhom lo in ah midangte i gimna ding khawng peuh suak thei zawsop lai hi. Tua hi in ah i cihnopna ah tuni in ah Pasian, Topa nangmah hong kihel inla, nangman hihte zek in, nangma cihna bangin ah kote sungah hong piang hen. Kumpite in cih theih ding, uliante in hong cih theih ding, i makaite in hong cih theih ding, i siate, i pawlpi upa makaite, ei nute i vekin ah i cih theih kimtek ding tuni in ah tua i gennopna hi. In Mary in ah na gen bangin kei tungah hong piang ta hen cih lungsim tawh hong ki-ap theih tak ciangin Pasian nasepna ama tungtawn in ah Topa Jesu hong piangin eite Honpa Jesu Khrist leitungah tua bangin ah a hong piang thei, Pasian deihna hong tangtung in ah gupkhiatna nasepna lianpi, na lamdangpi leitungah hong piang nang le kei in hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Tua hi in ah Mary i kipiakna tungtawn in ah nang le kei in ah Honpa Jesu Khrist a nei thei hi hang cih tuni in ah a gen nuam i hi. Tua hi in ah tua a khensat nadinga a baih loh dan tawmcik khat gen lai pak ni maw? Amah pen nungak siangtho in ah a pasal tawh zong lumkhawm ngei nai lo. A pasal in zong tel ding hi. Ken hih mangmawk leng lamet lohpi a ka pasal tawh lumkhawm lai lo, a lawmpan lamdang sa pah lian dinga hi thei lo hi maw? Khatna a haksat dan ding. Nihna ah a teek lam dingte nidang ciang kiteng veve, a lawmpan maisak ding kiteng veve le zong a teek lamte zong a kim a pamten nak gen mahmah ding hi. Tuhun donga mihing taten i lelh mahmah bang hiam cihleh mi i kim le pamate hong gen ding launa. Tua pen mihingten lel den. A man khat hong kigenna zong lel be, a man lo khat hong kigen le zong lel nuam mahmah i ve. Tua ciangah mihingte pen i lamdan dah a tamzaw in ah tua dante kigen nuam ta lailai maw? Tua i cianga en cina tuhuna tua i natnate bang, Tedim ah i cina pen bang hileh bang ei a mawhsak na mit tawh en den in ah ko den a cina pen in ah ut tang e cia ama hi lai lo cih dan maw? A tua hanga ei Tedim teng bang Kawl le Falam in hong deih lo cih dan. Tua pen a Tedim mi hih man, a Zo mi hih man a hong kihuai lo in ah thu i ngaihsut dan khat peuhpeuh a limlim ah a khangkhang a hong kikawk nuam mahmah ka cihnopna hi maw? Tua hi in ah Mary zong tua hi cianga a pasal tawh kiteng lopi a ta nei mawk leh a kim a pam a khuapi a tuipi a minampihte in bangzah ta ko ding mate. Tua teng phawk lo hi lo, tua teng phawk gige a vantungmi cih a manzawhna pen, Topa cih a cihna pen thupi hi. Tuni in ah i ngaihsut dingah i deih zawk, hoih i sak zawk, i ut zawk, i teel ding tampi tak om kha dinga, ahi zongin ah tuate sangin ah Topa deihna bang hiam cia zon theihna le zuih theihna, man theihna, tua tungah kipiak theihna in ah na lian le na hoih na lamdang piangsak zaw ding hi. Amen. Tua thupha tuni in ah i pawlpi sungah, nute sungah, innkuan bangkua kim tungah a thakin ah Topan tungsak ta hen. Tua pen hong tangtun takteh Topa Jesu hong piang ci ni, a tomin ah nau hong pai in ah, tua takteh Mary in zong la na na phuak. Luka a lian 1, a neu 46 panin ah en suk leng Mary la mu thei hi hang. Mary la tawmcik khat en pak dih ni. Topa Jesu pianna a nu Mary la phuahte. Topa tungah ka lungdam a, Topa hangin ka nuam mahmah hi ci maw, khatna ah, 46, 47 sungah. Ka lungsim in Topa phat a, kei hong hon Pasian hangin ka nuam hi. Amen. Topa tunga lungdamna le nuamna tawh na kipan hi. Dena Hannah la phuah zong tua dan mah tawh kibang. Tua ciangin ah 48na ah a tomin ah gen leng, Topa in a neute phawk a, keimah zong a neu pen zong hong phawk hi ci. Amen. Mi a neute phawk den. Tua a neute lakah kei zong hong phawk hi, Topa in hong phawk hi cih la na na sa hi. La na na phawk hi. 49na ah, Topa in ah kei adingin na lianpi hong sepsak hi. 50na ah, Topa in a khang a khangin hehpihna lak hi. Amen. A khang a khanga hehpihna a lak Pasian ahihna khong na na telin ah, tua bangin ah Pasian tungah phatna la na na phuak hi. 51na ah, kiliatsakna lungsimte a nei mite, migilote, mi kiliansakte thehthang hi ci. Dena gen bangin ah Hannah sungah zong kiliatsakna tawh gualzawhna om ngei lo cih Hannah in zong na hel in ah, tun hiah Mary in ah zong Pasian liatna a muh takteh tua mah na na ci hi. Kiniamkhiatna la, a kiniamkhiat mite thupha sanna, tua bangin ah la sungah na na hel, na na phuak hi. 52na, mi neute a lianin bawl hi, ci mate. Mi neute a lianin bawl hi. Tua tak ciangin ah 53na ah, mizawngte na manpha tampi tak pia hi ci. Amen. Mizawngte na manpha tampi tak pia hi ci. 54na, Topa in ah a kamciam tangtungsak hi. Tua ciangin ah 55na ah, a mite tungah hehpihna lak hi ci hi. Tua hi ute naute, tuni-in ah hih Hannah le Mary thu tungtawnin ah tha la khawm ni kong cih mah bangin ah, Hannah le Mary pen Topa in ah tangthu kilamdan nadingah a zat numei tampite lakah nih khat, khat tuak hi ci ni, amau khang tuakah. Mary bang pen, Mary tungtawna Topa Jesu hong pianna zah leitungah na lamdang piang ngei lo a, zong piang ngei nawn lo kha mai ding mate. Tua hi-in ah Topa Jesu hong gupkhiatna thu hong pianna Mary hi. Tua hi-in ah a tomin hih tegel i et tak ciangin ah, Topa in khanggui kilamdangsakin, khang kibanzomsakin ah na lianpi a sep nadingin nute zang hi ciang. Dena i genna sungah Hannah pen pasal lam en pak ni maw, kikah. Pasal lam pan khang tangthu en leng Elkanah a pa hi-in ah, a pa in ah biakinn pai ni cihna ahi zong, thu ngetsak cihte ahi zongin ah kigen lo hi. A nu i veina, a nu i deihsakna, a nu i thungetsakna, a nu i khensatna vive hi. Israel mite pen pasal i, man dominant society ci ni maw, pasal, innkuan lutang pasal ahi ve, amau sayan a sim ciang a, mi a sim ciang ua numei le naupang sim lo hi lai, pasal a picingte bek kisim hi lai. In ah bang hanga hih zahta numei in ah tua banga innsung ua thu nei a, khang tangthu kikhel nadingah tua bang piang thei hiam i cih takteh, tua zong dena cih mah banga hih zahta numei thu nei ci-a pawlkhat in ah a mawhsak nuamten mawhsak kha ding ahi ve. Tuhun ciangin ah zong i ngaihsut dan le i thupom dan bel kibang kei in ah, pawlpi sungah zong numei mi mai-a thugen cih khawng a zadah khawng om maw. Tua cianga thunget hat lua numei khawng zong bang e a, a thusim lo pawlkhat kiom thei in, ahi zong kei bang tua dan hi sa lo ci ni. Lai Siangtho i et tak ciangin ah tua dan mah khang tangthu kilamdangsak Pasian a zat numei tampi tak om ahih cianga, tuhun ah zong innkuan tangthu kilaih nading, i pawlpi tangthu, i Zomite tangthu kilaih nadingin ah nu hoih, nu manpha, nu pil, nu khami kisam hi hang ci-in ah kei bang ngaihsun in ah tha pia nuam zaw ing. Hi-in ah Elkanah i tangthu le Samuel pian nadinga a veina le a thungetsakna kimu lo, a nu i thungetsakna le thupha piakna khensatna teng kigen kicihna ah numei pen nak thupi hi i cihnopna hi. Tua ciangin ah Mary en leuleu leng zong pasal khang a bel a thu in ah Matthai sung sim leng Israelte ngeina zui in ah Jesse suan, David suan ci-in ah pai sung a khang tangthu bel kisim hi. Ahi zongin ah Joseph i leitung ci le sa i a ci le sa hihna sisan pha lo hi maw, Topa Jesu khang tangthu ah. Tua hi-in numei tawh khang tangthu kizom hi. Hi-in ah tua i cih tak ciangin ah pasal thupi kei, numei thupi zaw i cihna hi tuan lo in ah, tuni-in i nuntakna sungah pate ni-in ah pate thupitna gen hang a, nute ni-in ah nute thupitna gen hang a, a thupi lo zaw tuam om lo in, ahi zongin ah na lian taktak a kisep ding le nute Topa in ah zang hi, nu kisam hi hang cih tuni-in ah, bang ei a, a uang gen nuam, a lim gen nuam hi hang ei maw. Tua hi tuni-in ah, i nuntakna sungah a masa lamah i gen bangin ki-en leng, Mary te, Hannah te bangin ah, thupi kei, khol kei kha ni mate, ahi zongin tuni-in ah ei phatan tekah nute in ah i dinmun kiphawkin, Pasian tawh thuciamna a bawl, Pasian kiangah thusim thulang, a ko a lungdamna, a gentheihna, a haksatna teng Pasian kiangah a ko a, biakinn pai a mate, a tate, a suan a khakte, Topa nangma mizat hi hen ci-a Pasian kiangah a ap ap nu tu khang hunah kisam hi hang. Zomite in tua bang nu kisam hi, Hannah mah banga biakinn pai a thu a ngen, Pasian mai-ah zong nu kisam hi hang. Mary bangin ah Topa cihte ahihna ka le leitungah a kim a pam ah a maizum theih nading, mite ko theih nading om ta leh, Topa nang cih pen mah hong tangtung hen aw, kei na nasem nu hing cih theihna lungsim lungtang tungtawnin ah leitung buppi a honkhia pa hong pian mah bangin tuni-in i pawlpi sunga om nu 51te hi ta leh, tuni-in ah inn lama om i nute ahi zongin, leitung bupa om i nute zangin ah ei khang hunah Topa hoihna, hehpihna, nasepna lianpite i muh theih nadingin i nute Topa in hong zangin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei, tuni Pasian thu i gen tua zah hisak ni. La teel nawn dah mai ni in ah, thupha piakna tawh i hun a zo hi ni maw. Topa mai-ah kunin thu ngen ni. Hong it Topa Pasian, 2020 adingin ah nute ni, ni thupi ni khatin pawlpi in ah ka zatna uh ah online panin ka hih theih bang un ah Topa biakpiakna hunte zangin inn panin ah, omna ciat panin ah, mipite online panin ah ka kizopna uh ah, biakpiakna kong neihna uh ah, a pat a lai a tawpna tu ciang dong nong gualzawhpihnate hangin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni a na min a ka hih ka bawlnate khempeuh na minthan nading suaksak ta in. Tukum adingin ah nute ni ci-in ah hun ka zatna sung uh ah, a diakin ah Hannah le Mary tungtawnin ah na kammal pulakin na thu nungtate ka genna uh, tuni-in ah ka nuntakna ciat uh ah, nute nuntakna, ka innkuan ciat uh ah, ka pawlpi sung ading thupha hong hisak inla, nangmah tawh kizopna hoih a nei, nangma maipha hong zong, ka lungdam ni un, ka dah ka haksat ni un, nangmah hong phawk, nangma maipha a zong, tua tungtawnin innkuan khanggui a kizom hi bek loin ah, a hoihzaw, a phazaw, a deihhuaizaw lamah khangtang thu a kilaihna nu manphate ka suah theih nadingun nute khempeuh tungah na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. Tua bangin Topa hoihna thupha i san theih nadingin tuni-a pawlpi sunga nu 51te ahi zongin, mun tuamtuama om nu a kicite khempeuh tungah hi taleh, Pasian i tanu tapate khempeuh tungah i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le Kha Siangtho ompihna lamlahna makaihna thuphate in tu le tawntungin hong omin hong kipden ta hen. Amen.